Eh, kaitla. Kariana babwa ka tsela nyane. Ah, borna bon. Mana boleh gitu. Mana han. Mana gerari. Itu rupi lah itu. Halo. Apa? Boleh. Kita luka. Ya apa? Apa nama? Cuma berapa? Kansa. Bunga biluka. Biluka karena katanya mau kalau kosi apa aja, apa gue. Ah, mana sambil lo kalau orang. Ada lebat, ada lebih dua. Lebat lagi. Lebat apa kos? Heavy.
jaanong tumelo me gore ga tirelo e simologa a re e tshwaragane le Amen. a ke re ba kauleo Amen. tsholofelo ya rona ke gore se se o dirwang ga re se dira re se re le mmogo ka moao le mongwe ka go bona re le barongwa ba modimo jaanong tota ke ta ikopela gore baruti botlhe nako le nako a gore le netegi baruti ba tlhaela mo motseng wa rona jaanong ka tsetse e re ga go tlo go na le ditiro tse tshwanetse a re teng ka bokete a kere tota nnang ka bokelekiletse ke ne ke le kgone gore le mo ko tswapong ka be ke boelela re tshwanetse re ke drive bosigo ke boele ko bokgosi ga gona seng ka se dirang a re seo fate le bitala raro modimo rra modimo morwa modimo moya o boitshepo ke yo mothanka ga gore rra tota nnete ke gore re tsile ga go tlo felegeta ena le go mo seofaletsa ntlo e ya gagwe ntate ka o setse o leditse phala senata gore a teko go wena ke yo mo amogele rra ka matsogo a mabedi na le dintamiso o supa ga o tshile o na le maatla o tepilane e ne e le mothanka ga gore rra a eteletse setšhaba ke ka moo re dumelang gore bogosi botlhe kana boeteledipele botlhe ke bo bo kgethilweng ke modimo ra itse ga bono mo kgethile go etelela setšhaba sa matebele mme ano ra re lala nna le ena ga ano mesia o supe ga o tshile o na le maatla sephiri re seofaditse motagana ga o ke o raetsho na le dientamiso e rile ga o tafite wa bonala gape-gape le ga baiseraela le rona ra re bonala gape le ga rona ntate re a lela re gano iponatse mesia o to o supe ga o tshedile o to o re fe tsela ya nnete gore re a kae ra seofatsa lebitsa la ngwana a gago la lagano le ere mesia ka lebitso le le maatla la morena rena jesu kriste amen Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kanti Jesu na mpona ke tla kopa jaana mme le molaetsa go tswa ko borareng ba lo sa aparang sentle ka tsamaiso ya phitlho re kopa le lore he sebaka sa go hitlha ba lo tlanka dikepese le sa tshwanela go rwala dikepese ha re kopa le boele ka morago le ire tsamaiso e tshwanetseng ka leboga Joko ya wibu bebe Joko ya wibu Bagaetsho ka ikopetsa gape le ga lona mme ke kope go laletsa mothapi yotlhe e leng boloki gore tiro e ga ke atamela bagaetshong ke atamele ka bogolo ba gagwe ke dire ka thata ya gagwe halleluja mme ke rata bagaetshong ka bo ke seditse maikutlo a me ka seemo se e leng gore gongwe se sa tswa go diragala gone gana se ke bonang bagaetshong ke ema gapele ga lebokoso mme ke ne ke sa le etelela halleluja ke kopa gore mo nakong tse di tlang tiro ya baruti ga le neela baruti a e ne e tsamaya ka tsela e e tshwanetseng ya baruti la itse gore le ga tshela gompieko le re le mo go lone le na le dilo tse dintsi ke tla re gompieko ana ke eme gape le ga ga rre betheleng taba kante ene o tšhentšhitse mo tseleng halleluja le ga go ne go na le gongwe pitagano ka be go sutilwe
ga ba gaeletswa go dirile gore batho ba tle ba etelele ba ba tshwanetseng go etelela. Ke ka ikokobetsa ba gaetsho ga ke bomane ke a gakolola. Haleluya. Mme ba gaetsong ga ke atamela gana mo thulaganyong ya go hitha ke supe jaana ke re ba gaetsho ga ke ema ga letoleng le ka mabaka a gore nako yone ga ntse di temana ke itsene ke ya go bala mme lekwalo mo go 2352 la ntlha la re borrandaba ba ne ba ya go lopa setoto sa ga Rendaba ba se apesitse ka matsela ba se ba hapele ga phupung ke go senko go beiwe ope mo go yone ha lo re ga bewa ope mo go yone le mpakele ke se ka dira jalo re batla go sa bewa ope mo go yone. Haleluya. Amen. Me ha go ntse a lo ga etsong ke a go kopa gore letole ta se mme ha la ta se go ke bona gona dithunya tse ke di bonang ha o ka re di dintsinyana ne ke kopa gore ha ile gore gona le gore di tse dingwe di a tsamaya tse dingwe di sale a ra tumeleng re tere di be go santse go lekana re tere kope ba ga etsong yo tsamaisang motšhini o yang ka ha o tlo kgone go diragala. ga ke re tse di tikelwang ga go setse go ka tselo ke ra tse di tona tse di hatse ha ile gore tsotlhela go di ba go godimo o ntse a gona molao ke se ke tsa ma botsadi jo re tlileng go bogomotsa e tera tiragalo e diragala yotlhe ba e bone le ka motha mongwe ga bata ba paka se ba se boneng ha o opela go rialo o opele o tshikinya o tshela yaka sethare se se nang le se se noseditsweng pula di
ka ha tshwanelong kana ka ha tlwaelong ya rona le ka ha kitsong ya rona ke gore ba lelapa gantsi a re setse re le mo lefelong le ke gone ba lemogang gore e le ruri motsadi wa rona o tsamaile kgotsana moratiwa wa rona o tsamaile. Halleluja. Ke gone ba simololang go lemoga seemo se, mme ga nne re diralo ra itse gore yaanong dipelo tsa bone di na le go ka nna le go amega, di nne le botlhoko bo bo heteletseng. Halleluja. Mme ke rata ke ba reye ke re mahoko a manyenyane pele ke tsena mo thulaganyong ya phitlho ke gore bagaetsong legoko mo go 16 verse 28 ha o e bala mo go Johane a re ke tile mo lehatsheng le ka kwano le ke tswa kwa go rara, mme jaanong ke a tsamaya ke boela ko go rara. Halleluja. Mme ebile ke rata ke le re mahoko a re go se go baswe ba ba sala mo go rene go toka ga noko ya pele. Halleluja. Le go le o le utlwe le tsene mo go wena, mme ke rata ke le gomotse ke le balela mahoko yana a manyenyane ke ya a reng ga re ka rata le sepe mo lehatsheng le gone ga re ka ke ratswa le sepe le role le boela mo mbung jaaka lono lo ntse ga ke senye go bala ba gaetso go ntse jalo, mme mowa wa me one o boela kwa modimong o o neileng morena o neile morena o tlositse a go bakwe leina la morena. Mme ba gaetso baruti botlhe ba ba bolokang a ba ratameleng ka kwano re tle re diragatse ba gaetso se se tshwanetseng le se se lebaganeng. Zamaya kapuzu, zamaya kapuzu, rita kopana ala. Ke rata thata ba gaetso baruti ha le ka tumela lote ka gore motsadi yo e ne le motsadi wa rona rotlhe ebile ne a re rata ba rotlhe. A re tse mahoko ke a balega jaana e re ka go kgatlhile modimo mothati yotlhe e le morana yo mogolo wa botshelo le wa loso go itseela mowa wa yo o fedileng le go tlosa mo lefatsheng. Ke gone re bang se tlosa gagwe mo phupung gore mmu o tlhakane le mmu, molora le molora, lerole le lerole. Re ntse re itse ka tlhomamo gore ga motagana wa rona wa selefatshe o re tologang re na le kago e tswang modimong, ntlo ya tlhomamo ya bosaenkae kwa magodimong. Ke gone re ratang bogolo ra borese mo mmeding re tle re nne kwa gae le morena, gonne motho wa rona tota o kwa legodimong. Ke nna tsogo le botshelo go bua morena yo dumelang mo go nna le haswa, le ga go ntse jalo o tla tshela, le ga e le mang yo o tshelang a ba dumela mo go nna ga nka swa ka gope. A re bolokeng ka magokoa. Halleluja. Halleluja. Ka tshwanelo ba gaetseng ke gore rona ha re eme ga pele re boloka ga nke re thibela ngwao e pegela e ka dirwang ke botsadi mo lapeng. Halleluja. Mme le gone ga go le matshwanedi re kopa gore ba lelapa ba tepanong ba te go tlhoboga pele, mme ka gore mo nako le letsatsi le setse ke emeletse ke kopa gore re ntshe matsela a sona re ntshe matsela re simolola go ka dira thulaganyo ya phitlho ka ga e tshwanetse ka teng.
Hallelujah. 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 Go na le kopo ka kwano ye leng teng me e sa re gore re mise go opela ka nke gore go na le ba bangwe le bone ba kopa gore le bone ba kgone go tsenya molodi wa bone jaaka ba le araba le lona le ba arabe. Hallelujah. Go na le botho setso hana go na le ba bangwe hela le ba ba sa ituang ka nke gore a re ganeng tšhono re tle re kgone go boloka le go tota morati wa rona motsadi wa rona kgosi ya rona o batiwa Tina wa batiwa ko lapeng Tina Hallelujah. Hallelujah. Utlwang lerato le le kalo le le tswang mo ba thankeng ba modimo ba re dithunya tse dingwe ke tse ba di tshwere lona morahe ha go le teng mo go lona a tumelang mongwe le mongwe a na tomola go le go ngwehela le ene le tele go dumedisa motsadi wa rona ba le khonang Mate,
Aure ke mate moya waka Aure ke mate moya waka Aure ke mate moya waka Mate akapakiene are direng re tsikinyeng re tlotlorelle so le tswe mo go rona haleluya Haleluya. Ke mo motseng wa Matebele. Ga ke tlhoke go tlhalosa gore pina ya reng. Haleluya. Ke mo motseng wa Matebele. Ga go tlhokagale gore ke tlhalose. Ra e utlwa ba rothe gore ya reng. Gore batho ba bana le tumelo e re tshotseng ya gore go na le motha wa tsogo.
Mutuse mbarezo. Hallelujah. Bomo tlana ba ba ntshala morago. Batalo tsa mene ka lapeng ga le go baakanyetsa botsadi bo bogano. Le ba le na le kolo ye kgolwanenyana gongwe terakanyana kana mathelonyana le ba fefotse ba tle ba ye go lo baakanyetsa botsadi. Ya le bona.
Oh
lena a se la rona ditsala re na le legae kwa legodimo mo lefatsheng lena re baeti mo lefatsheng lena re baeti mo lefatsheng lena re na le legae kwa legodimo a se la rona Hallelujah. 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 Le tarine la diatametseng ba gaetsho re le ka thata le ha re tudile molao wa kgakololo ya kgosi ka mabaka gore go setse go le late mme re le keng ka botlhokwa gore nakonyana le re dirise ka ha go ntseng ka teng mme ke bue lekwalokile nya mme go tla go ba senya ha ba gaetsho mme ke tsitse jaana lekwalo la re irile sabata a sena go feta Maria le mongwe hela ka gore ke bona setinya se le sengwe hela ba reka dithatsana tsa malao gore ba tle go tlotla kgosi ya rona ra rona tsala ya rona la go inela diatametse ka thulaganyo e nngwe ya sedikantsho ya go bala a na go tsena mo go yone ka gore thulaganyo e santse e tsweletse gompieno halleluya mela go teng bagaetsong mo go 23:17 e botsang gore sefetantse se ke se bonang ke sa ganang ke sa eng halleluya mme na go tshwanetse gore malome a tlhalose a re bolelele gore go rileng go diragalang ga se re se bonang se halleluya mme ba gaetsong ka mabaka one ao go tshwanetse go tsweletse ke dumela gore nako e tata ga re tla ba gaetsong gore go golola letlapa tse dingwe tsotlhe le tsone di taodiwa ka nako eo mme ga go rialo ba gaetsong meng ke kope motsamaisa tiro mo baruting o kae ka ha la o tseng ka teng re te go leboga tiro re boele morago ga kitse motsamaisa tiro a go santse go na le thulaganyo nngwe nna o ntse o di hitise gate le opela bontle thata ka mašhentla ga le ka opela tse pedi re ka tika-tika digarawe ra kgona go baakanya gone ga go be go ka dirwa thulaganyo ya gore mo le morago
ka letsatsi ke le setse le re baballa ke kope moruti re segale a tsamaele ka kwano a tla re tswalle tirelo ya letsatsi Amen. Hallelujah. Pele ga ke neela baruti ba segogatsa ka ke tla kopa so se le sengwe ke kopa gore ga re tlogaga re tlhompheng setsadi gape ke kopa go sone o tswang ka kgoro ele botsadi bo ise botswe ga e le gore go ka seng yalo ke tlo kopa mophato gore go ntswalela kgorwana a o e jalo. Amen. Today, let's see how we can proceed. No one ali gets it. Kupotore, the provider, last every direct to him in my room. Mikalo Kupa, my lawyer, Harry Mr. Ren or Honor Grisanium Mo. Amen. I don't manage Abua. Arbise Matorten Sawato, Moline Lara, Rale la Morale, la Moya, la Raya Mata, Otemtimo, Yates Mosale, Pelocosi, and la Halelo, Cosi Kena Jehovah, Reto Alamuntia, Yakas Kaila, Lopera,
ya matla otlhe modimo o tletse mosa le bophelo ntate bara le baradi le disika le ditsala jehova ke tsena mesia ya go phela modimo wa matla otlhe ba ne le tshegogatso ba ne le matla o ba thatagatse o ba tiise mo dipelong ka lebitso le leng tla la morana wa rona jesu kreste mme re rara a tshegogatso ya morana wa rona jesu kreste re ditanyane tse e leng tsa mmuso di sale le tuloe di tsweleletswang ka leina le leng tla la gago re a rapela amen ya dumela motswana o itshokoga leina la ka dula go te ke nna boe sa matsetse go tswa ko bothosetso bebero society jaaka mo tsatsi la gampe ko re ne re tlo fitlha moga ka Mr Ndaba mo matebele motswana o etsho ke aka re o etsa thulaganyo a letsatsi mo letsatsi la gampe ko motsadi re mo robaditse motsadi o robetse a moaga go ithola ka kagiso jaaka ke be re phatlhalla ra malapeng a rona mme motswana o etshotlhe ke sentse ke ba ke go laletsa mo botho bebero society gore jwa ena motsadi o tlo dire go le phitho e mano go pile ya ka ya motsadi wa rona sa tsong go robala mo letsatsi la gampe motswana o etsho tlhola le modimo tlha modimo a go ntshogofaletsa ke a leboga amen mwa batla go bona mo Facebook ke ka bona ntse batho ba kana ba re maelo
Bueno,